Hmo no peb mus de zaub na. Cov zaub mas nws zoo li zoo hab. Cov no yog kov kais xa nyas na, nws tsis kim nyaj thiab nws kuj zoo heev thiab. Tus muag kov zoov coj los cog mas nws kim heev os, ib tug mas yog 8000 ib tug na. No yog peb lub hav teb mas nws zoo heev tiam sis peb tuaj muab nws npom tag nrho coj los cog kov kais xa nyas no mas nws fab cim zoo heev, fab cim nyees lawm no. Yog hais tias leej twg xav yuav yub coj mus cog no ces kuj hu tau kuv na. Peb cov yub no ces peb muag tsoom npeej ces ib tug yog 8000 na. Thiab nws zoo heev, yog hais tias nej txhua leej txhua tus yog hais tias tsis nkag siab kuv no ces zaum no kuv yuav coj peb mus saib tsob nws tawg paj thiab nws twb ci ob peb lub. Nws zoo tag tag na, nws zoo heev heev. Kov cag zoo li no na, ib tug cag ntawd yog ib tug xwb na. Nws mus mus tag ces nws cia li tawm ib lub pob ntsuag ces nws cia li ua lub paj ntawd nws thiaj li ci xwb. Kuv lub hav teb ces yog lub no na. Nws kuj zoo heev tiam sis kuv twb cia siab hais tias ntshe tib thaum nws yuav pab rau kuv no ces kuv cia li muab nws tso tag nrho txhua yam, kuv tsis cog li no, kuv muab coj los cog kov kais xa nyas no na. Kuv cov no yog lub 8 hli 2017, kuv nyuam qhuav cog, vim li nyuam qhuav tau ib xyoos ntau me me xwb na. Tsis yog 2017, 2018, lub 7 hli ntuj na. Li ntawd mas zaum no kuv yuav mus saib txog kuv cov suab zeej nws nyuam qhuav cog tau ib xyoos ntau no tsis txi tau heev na. Tiam sis kuv twb muab cov dev coj mus tshuaj kuv tseg ob peb lub cia xwb. Zoo tag na, cov npawg na. Yog hais tias leej twg nyiam tau no ces kuj hu rau kuv es tuaj yuav peb kov yub. Cov no ces yog peb kov, yog kov cws zoo dua na, cov no yog cov cag lab ploog na. Ub, cov npawg, kuv mus ob peb hnub kuv tsis tau tuaj mas tsis paub xyov tias tus twg nws twb muab de tag mas zaum no tshuav tus qus lawm xwb na. Tus qus mas kuv tab tom de tshiab tshiab ntawm no na. Ib tug ces nws zoo li nws muaj tsib rau lub txiv tiam sis kuv mus ntev thiab kuv mus kawm ntawv thiab kuv rov qab los kuv mam los saib xyuas ces tsis paub tias tus neeg twg nws ho muab nyiag coj mus ua tshuaj na, coj mus muab rau cawv haus ko no mas nws zoo ua tshuaj heev na. Lawv muab nyiag ces kev liam cia lwm zaug no ces kuv pom nws rov qab tawg paj nws qhov tsis ntau ces kuv mam li rov qab fab tuaj rau nej txhua leej txhua tus kom nej pom hais tias cov no thiaj li yog tsoov zoo na. Tau nej paub hais tias kov kais xa nyas no mas nws muaj peb yam na, muaj ib yam ntawd yog kov cag ntsuab ntsuab thiab kov kav nws daj daj hab nws siab siab, cov ntawd ces yog kov cws nws tsis muaj nqes thiab nws muag mas yeej muag thawj ko no hais mus feem tsees na. Cov no muag ib kis txog 50% no ces kov cws kuv hais tias nws tsis yog tsoov zoo no ces kov ntawd ib kis nyuam qhuav muag xya yim vam thiab kaum ntau vam xwb na. Li ntawd yog tias leej twg nyiam tau zoov peb cov no no ces kuj hu rau kuv mas kuv mam li koom kawb zoov rau nej txhua leej txhua tus tag nrho na. Li no cov npawg no peb cov twb yog tsoov zoo ces kov cag yog cov cws liab ploog li no dub nciab li no, kov no thiaj li kov cws tsim nyaj thiab nws muaj nqis tshaj plaws na. Ob tiam ob hnub mas nws txi ntau tshaj no, kuv hle rau ib lub, muaj ib lub peb mas nws tsau rau puv tag nrho kuv coj mus rau ua tshuaj na. Yog li mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab kuv mam li txaus siab hais tias kuv yuav rov qab ua dua lwm lub rau nej pom tag nrho hais tias kuv kov txhua yam thiab kuv kov suab zeeb thiab nws zoo li cas kuv mam hais rau nej paub.